Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Soleki fa un yere kba, dan COVID-19 corona so bun e rigeri a Sranan baka leki en ede sei no e wroko bun. A sori taki wan nyun pikin fu corona de a grontapu e lolo, èn nownow de un sabi taki ofi ofi Omicron de na ini Sranan. Den di fu gosontu a fersi seni sani go a dorosei fu test luku sortu pikin fu corona e rigeri dya, den seni en go a bakrakondre di e luku gi unu san wi abi dya leki pikin fu corona. Èn now dan un sabi ofi ofi taki na Omicron e rigeri dya. Bakrakondre e du den sani disi gi unu sondro fu un pai. So ofi ofi Omicron fu san un yere bun furu kba, un sabi now taki wi abi en dya. Dri sma fu a ministeria fu prangrontori, fisitori nanga kwetitori lusu go a Dominica fu go teki leri fu tron meti datra, datra fu meti so bun. Den dri studenti disi sa teki a leri disi na Sint Nicolaas Universiteit na ini Dominica. So CARICOM sa pai a stuka disi 75%, den sa abi anu na ini a moni fu a stuka disi, èn Sranan abi fu pai 25% fu a stuka disi. So granlanti de baka a dyen e poti wan futu fesi a trawan na ini san wi e kari a meerjaren ontwikkelingsplan di e waka fu 2022 go miti 2026. Nownow de un alamala kan lon go bai test luku efu un abi corona, efu un no abi corona. A ministeria fu gosontu a fersi e gi a rai taki meki densrefi test yu luku efu yu abi corona, efu yu no abi corona. Efu den du a test disi, dan a datra di du a test disi kan taigi BOG fa a don. Ma yusrefi kan lon go bai yu corona test na wan lo presi. Nownow de dan den de e seti wan pikin kino kon fu sori yu a soifri fasi fa yu mu wroko nanga den test di yusrefi kan go bai. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.